Nabi jalan. Setelah jalan, Nabi dengar lagi satu suara memanggil namanya, Muhammad, Muhammad. Ini sebelah kiri, tadi kanan tidak bangun. Kancang manggil, Muhammad. Tapi Nabi tidak toleh, sama juga Nabi tidak toleh. Nabi tanya Jibril, Jibril, ada memanggil kan dari sebelah itu. Siapa itu? Muhammad. Ketahuilah engkau, seruan itu daripada Nasrani, Kristen. Itu kalau tadi kau menoleh, sudah tentu dari umatmu itu condong ke arah Nasrani, Kristen. Nabi tidak toleh jemaah, pun umat ini condong ke arah itu. Malahan bersetuju, malahan ada saja yang sepatutnya bertentangan dengan syara itu, karena merasakan menjaga harmoni menjadi normalisasi lah pula. Ini apa baru-baru ini cuma itu isu panas hot daddy. Ya kita cerita betul lah, cerita betul lah hot daddy supaya dia lebih bagus. Itu Nabi sudah kasih tahu tuh, dari para ulama kita, Dr. Syekh Ali Jumaah sudah kasih tahu. Nanti itu akan menjadi kebiasaan, akan menjadi biasa tuh. Yang mana sesuatu yang dihukum syara itu salah itu dia akan dilunakkan, Jadi dia tidak akan kita tidak akan rasa. Kenapa kita bilang itu lelaki penzina paling keji? Kalau kita bilang itu penzina paling keji, dalam agama penzina itu ada hukum dia. Ada orang mau kena gelar penzina. Nah ada, coba dia kada panggil hot daddy. Ada orang siap bersuah foto lagi sama dia. Mantap. Allah. Nabi tidak toleh. Kalau Nabi toleh, tidak kau tahu. Kinu mapir kan semua. Jalan lagi. Karena panggil lagi Nabi. Ini kali ketiga. Ini halangan ketiga jemaah. Ketika itu jemaah baginda Nabi Muhammad SAW berjalan, tiba-tiba baginda Nabi Muhammad SAW disapa oleh seorang perempuan muda yang seksi, sehingga nampak dia punya lengan ini, dengan memakai perhiasan gitu, memanggil, Muhammad, Muhammad, tunggu dulu, kemai dulu. Aku mau bertanya begini. Biasalah. Waduh. Perempuan muda. Kajap dulu, berhenti dulu, Bah. Ada aku mau tanya sama kau nih. Tapi bagusnya Nabi itu nak menoleh. Fitrahnya pula itu bertentangan dengan fitrah manusia biasa. Lelaki biasa itu dia tidak begitu. Lelaki biasa itu apabila dia dipanggil oleh perempuan yang lebih muda itu, apalagi dengan seksi itu, dia pasti menoleh. Rezeki dia bilang, mantap. Rezeki dia bilang yang pertama. Nabi tidak toleh. Nabi peduli. Lalu Nabi tanya kepada Jibril. Nabi tetap bertanya. Sesuatu yang dia tidak tahu, dia mesti tanya. Ini menunjukkan jemaah, 3 kali halangan sudah. Sesuatu yang Nabi tidak tahu, Nabi pasti bertanya orang yang lebih tahu daripada dia. Jadi hidup di dunia ini jemaah, sesuatu yang kita tidak tahu, mesti kita bertanya. Kalau kita tidak bertanya, kalau pelajar tidak tahu tentang ilmu yang dia belajar, dia mesti tanya. Wajib dia bertanya kepada guru dia, supaya dia tidak tersesat dalam menjawab kertas pemeriksaan. Ini disuruh ini lain dah pula. Okey, ini apa dia buatlah pula. Ini mambang hitam, mambang kuning, mambang macam pula pendekar bujang lapuk pula. Suruh lain ditulis lain, suruh lain tulis lain pula. Allah. Lalu kata baginda Nabi Muhammad SAW, ya Jibril, itu siapa Jibril? Siapa itu? Perempuan muda seksi memanggil aku tuh, mau bertanya aku, mau menyapa saya, mau panggil aku. Aku dah peduli. Maka apa jawab Jibril alaihissalam? Ya Muhammad, itu ialah dunia. Allah Subhanahu wa taala memberi perumpamaan dunia ini seperti wanita muda yang seksi yang menggoda.
Dan itu terbukti. Kita ini mudah tergoda dengan duniawi. Ada orang dia sudah mula tekun beribadah, tetapi terkait juga dengan duniawi, mau dipuji. Oh, ini mantap anak mula main masjid ya, awal itu rajin kolot ya. Ini mantap kolot yo, kalau bang ini, maru kok kolot boh. Ini mantap imam diri. Kalau imam ini melaju kok kolot boh, melaju. Tuh tambah sekali belum puasa lah. belum puasa. Mulai mantap anu tuh imam tuh tadi. Ekspres kami 27 menit saja. Sembahyang ke apa kamu nih? Yoga kah? Atau tai chi kong? Allah Akbar. Maka kata Jibril alaihissalam, itu ialah dunia yang mempersonakan. Seandainya engkau menyahut rayuannya, maka umatmu pasti akan memilih dunia daripada memilih akhirat. Maka sebab itu jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita ini istiqamah, konsisten dengan akhirat. Tapi jangan kau lupa dunia, karena dunia ini juga jalan untuk menuju akhirat. Kalau kau tidak bekerja macam mana? Takkanlah pula meminta-minta saja. Pasti bekerja. Ada orang jadi guru, yang pun juga seorang lah. Pincin aku dapat juga pula konsisten beribadah di masjid gitu. Astaga, pekerjaan guru itu pekerjaan yang mulia. Ada pula awat syukur polis. Kalaulah kau tuh bagus tuh ustaz, jadi ustaz dapat pahala, aku tuh polis ada. Ini syukur pincin aku nih, dapat juga aku istiqomah di masjid pulang, dapat juga aku pahala beramal ibadah gitu. Dari mula kau jadi polis tuh, kalau memang kau berniat lillahi ta'ala, memang kau dapat pahala. Apa saja pekerjaan kita di dunia ini, kalau kita memang meniatkan kerana Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan rezeki yang halal, untuk apa? Untuk mendapatkan rezeki halal, dan sumber rezeki itu kita makan untuk menyehatkan tubuh badan dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, itu pasti dan pasti akan mendapat ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kau jadi tukang kabun kah? Kau jadi pemancing kah? Kau jadi penuri getah kah? Itu tetap akan mendapat pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Innamal a'malu binniyat. Setiap amal, setiap pekerjaan, setiap perbuatan mesti dengan niat. Wa innamal likulli imrin ma nawa. Apa yang kau buat itu bersandarkan, berlandaskan apa yang kau niatkan. Kalau kau niat bekerja karena Allah SWT, pasti kau dapat karena Allah SWT. Kalau memang kau datang masjid ini untuk ikhlas kepada Allah SWT, pasti kau dapat pahala. Kalau kau berniat untuk di masjid ini untuk mendapat pujian daripada orang ramai, pasti kau dapat pujian daripada orang ramai.